persaudaraan. Wadhifah tsaniyah, kemudian tugas yang kedua yang harus dimiliki oleh seorang guru yang mengajarkan ilmu kepada orang lain, al-iqtida' bih, yaitu ikut teladan bihi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala tatlubul ajra ala ta'lim, jangan engkau meminta ongkos di atas mengajarkan ilmu. Walau geubenarkan, ha, cuman hana pahala. Jadi geubagi lhèe ureueng nyang mengajarkan ilmu. Adakala meminta ongkos, adakala sama sekali tidak meminta, adakala tidak meminta tapi meunyoe diberi, meunyoe dikasih diterima. Ha. Nyan na lhèe boh macam lam kitab Manhajus, Manhaju apa? Apa? Ha, Manhajus Sawi. Lam kitab Manhajus Sawi na peugah. Na lhèe macam mengajarkan ilmu, adakala hana lakèe dan hana tueng. Nyan adalah broken nyang paleng gèt nyang pertengahan. Pertengahan nyan Nabi bah. Karena na dali Nabi hana neupatok seudeukah watèe neuseumeubeuet, tapi nyoe na ureueng hadiah keu Nabi neuteurimong. Ha, nyan lagèe nyan jeuet hana peue hana teucela. Ha, itanyoe pih ka taundang ureueng ka muphom cit kan, ka meunan. Ha, itaundang. Ayo kalau masalah seudeukah keu lôn, ita muphom tu. Maksud lôn, lôn peugah meusti undang-undang teungku, teungku, ha, keu lôn meusti minta. Iya, tempat tapeugah lagu itu salah. Kok salah tanggapan, ha? Ha, dia taundang teungku jujur. Teungku nyang geujak pih kadang kan na kenderaan nyang geujak. Kan tanyoe nyang undang kan muphom cit. Habéh itu mentang-mentang hana geulakèe, mentang-mentang hana geupatok. Ini sama-sama muphom, ya sama-sama muphom mangat that mudép. Hana karu-karu na jih. Lagèe lôn peugah ilôn, meunyoe ureueng uroe nyoe sama-sama muphom, tanyoe lé tamutang péng bak gob na rasa terima kasih. Ha, tabayeue leubeh bacut. Hana upu malah Nabi neupujoe kan. "Inna khiyarakum ahsanukum qadaan," kan, sebaik-baik kamu yang paling bagus dalam membayar utang. Ha, bak riba kan na peugah akad, janji. Ha, ci bèk na janji dan beusama muphom dan talakèe ukeue pasti ibi lom. Ha, sama-sama muphom na rasa terima kasih. Nyoe jangankan bayeue leubeh, meuteuh talakèe utang lagèe talakèe ata gobnyan teuntang. Ha, ladôm bak mutang kan leumbot keudéh, talakèe bayeue. Ha, ka beungèh-beungèh lom. Nyang gohlom talakèe leubeh, lagèe na talakèe. Beungèh cit. Nyoe keuh nyang hék, padahai meunyoe sama-sama muphom ata mangat. Maka lheueh peugah lam kitab na bahasa ungkapan lam kitab, "Lau ansafan nas lastarahal qadhi," bah. Meunyoe manusia nyoe sama-sama muphom, insaf mandum, berlaku adil mandum, kadhi payah tôb kantô istirahat. Hana buet, polisi hana buet, sapeue hana. Agak aja kupi polisi mantong, hai ureueng kabeh insaf mandum. Maka jangan kamu tuntut pahala, kamu minta pahala di atas mengajarkan ilmu. Nyoe bèk salah-salah muphom nyang han geubi lakèe. Meunyoe ka ijok? Laén na lom. Ka beuna. Nyoe ka ijok laén na lom, bèk lakèe sagai. Bèk nyoe watèe taseumeubeuet lakèe. Lakèe barokon, nyoe padum. Padum na peue kheun, nyoe basa laén. Peue atra kheun? Bisyarah, ha? Ha, ikramiyah. Na basa laén ikramiyah. Ha, padum na ikramiyah, hana jeulaih nyan ilèe hana tajak. Sabab na keujadian, ha, na keujadian. Cuman kon geulakèe, keujadian jih meunoe keujadian, na peunah daerah Banda Aceh, keu inoe ilok. Jadi gara-gara ureueng khatib, ureueng khutubah Jumat, jadi teuguwoe, nyang keuselingan lé peugah bacut. Jadi teuguwoe khutubah, gobnyan reuncana geuneuk geupakat gob lah pajoh na geumè ngon bunoe. Pakat pajoh mi udeueng. Pajoh mi udeueng, peusan jus mi udeueng. Alah na ngon gobnyan sidroe teut lewat rot nan geuyue piôh cit, ngon gobnyan iwoe jak khutubah cit. Ka sapat-sapat lah piôh nan dua droe khatib dari teumpat khutubah nyang berbeda. Peusan mi udeueng. Ma mi udeueng meunyoe na tapajoh meupeuet. Ha, peusan jus lom, pane sép 200 ribèe. Jadi geubayeue lé teungku khatib phon meunoe. Bang buka amplop ka han sép. Jadi ka han sép ka hana ngon peue bayeue. Geuleubuet ureueng nyang diundang untuk diajak makan mi bersama, ka ureueng nyan nyang bayeue. Kon diajak lé ka gobnyan bayeue, geubayeue lah gobnyan. Lam geubayeue gobnyan, berarti gobnyan saboh peungalaman paleng rayeuk lé teungku khatib bunoe, berarti ngon gobnyan han sép seudeukah. Geutanyong lah bak meuseujid thon khutubah. Ha, peugah teut. Bak meuseujid pulan. Catat laju kah? Ha. Rupa jih na padum minggu, na padum Jumat kemudian, keunong gobnyan bak meuseujid nyan. Jadi bang keunong gobnyan bak meuseujid nyan, Teuingat geuh ngon geuh dua goe Jumat nyang ka u likot, han sép ijok seudeukah. Ikeue panitia geubuka. Langsong lheueh ijok seudeukah panitia, langsong geubuka. Ban geubuka, teunyata dum ijok keu ngon ureueng nyan cit. Geupeugah han sép, lôn ngon moto jak. Jadi, ayu cit. Jadi langsung protes di tempat. Di tempat ju protes, han sép teungku, lôn ngon moto lôn jak. Ha, teungku awai na tinggai protes, geuculok ilangkeh. Ha. Jadi, nyang gawat nyang maksud lôn neuk peugah kan, kadang-kadang geutanyoe i lapangan nyoe bak na wasiet guru laén lom. Sabab na nyang meunan, nyoe nyang bèk sagai-sagai neuteurimong keu meuseujid nyan. Ka sép meuramah droe ku. Bèk meuramah droe nyoe lé, ha, bak na wasiet guru laén lom. Jadi, apa nyang han geubi lakèe, mam nyoe ka ijok cok ju nyan. Kheun Allah Taala, "La nuridu minkum jazaan wala syakura, wala syukura." Tidak kami maksud daripada kalian akan balasan, wala syukura, dan tidak terima kasih. Jadi Allah hana neumaksud lé Allah bak geutanyoe pembalasan. Balasan dari tanyoe keu Allah hana geulakèe lé Allah. Wala syukura, dan hana lakèe rasa terima kasih pun. Dum nyang hana tabalah kepada Allah, hana tasyukuri kepada Allah, tapi Allah tetap neubi keu geutanyoe. Wa huwa wa in kana lahum minnah alaihim falahumul minnah likaunihim sababu taqarrubihi ilallahi ta'ala. Dan dianya, seorang guru, dianya mengajarkan ilmu, meskipun ada baginya seseorang itu jasa di atas mereka itu, maka bagi mereka itu juga berjasa, karena keadaan mereka itu menjadi sebab takarrubnya seorang guru kepada Allah dengan menanam ilmu dan iman dalam hati mereka. Nyoe neuk berbicara jasa mandua na pat peutheun droe. Jeuet meunyoe lôn peuaceh mantong. Meuseu lé gurèe geupeuhayeue droe ngon murit. Geukheun bak murit, "Ikah katuri ileumèe gara-gara na lôn peurunoe. Meunyoe hana kupeurunoe lé lôn, meutunong barô hana katuri. Sampoe uroe nyoe hana katuri Tuhan." Lé murit jikheun cit, "Droeneuh manfaat ileumèe gara-gara na droe kujak beuet. Meunyoe hana droe kujak beuet, neuseumeubeuet tamèh inan balèe." Jadi mandua na pat peutimambong na. Lé gurèe pih na jasa keu murit, lé murit pih na jasa keu gurèe. Jadi karena mandua na jasa, bèk tajak meupeutimang-peutimang jasa. Maséng-maséng jaga hak droe geuh, maséng-maséng jaga tugaih droe. Keumeunang neuk peugah han. Dianya taklim meskipun ada baginya seseorang guru itu jasa di atas mereka itu murid, maka bagi mereka itu murid itu juga ada jasa. Karena keadaan murid menjadi sebab dekatnya guru kepada Allah dengan menanam ilmu kepada murid dan menanam iman dalam hati murid. Jadi, murid nyoe lah lahan beramal gurèe. Lahan beramal gurèe. Maka karena nyan lahan beramal gobnyan, lahan gobnyan untuk mendekatkan kepada Allah, bèk geujak minnah kheun, bèk geujak sebut-sebut jasa bak murid. Karena lé murid juga na jasa keu gobnyan. Gobnyan na jasa keu murid geupeurunoe ileumèe, murid na jasa keu gurèe sebagai, mereka sebagai lahan bagi gurèe untuk mendekatkan diri kepada Allah.